Dey my phone, put am. My husband, you don come back. You say? Whether you don come back. I go dey ask me that kind of stupid question whether I don come back. I dey your front dey talk to you, dey ask whether I don come back. No, I dey your front, eh? I dey your front like this. Come on, go inside, go bring my food come for me. Eh? You say wetin? You deaf? I dey go bring food come for me. Person wey comot for house since morning, go work. See time when I take come back. You just go give me my food now. Eh, your food. Yeah. Okay, I dey come. Abeg, come on, go bring my food for me. You kind stupid, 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 stupid question. That's when I don come back. Eh, eh. Na here you wan for chop your food? Abi you come inside? I wan stay for backyard. Go bring my food for me. Now you wan tell me where I wan stay? Okay. Nonsense. Give me food. You tell me say whether I don come. I never come. Peace, peace. Why you come dey cry like this? Back. Give us the food. You go see dey ask stupid, stupid question. I dey bring am, no worry. Nonsense. Ah. This one hot, no be small. My wife, my wife. Come, come, come. See, eh? Even if I go come this life again, I go still marry you. Correct. See the way this food, see the perfume wey dey comot for this food. Powerful one. Make I drink water. Okay, hey, just enjoy your meal, eh? See as the water sweet sef. Yeah. You no go chop? No, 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 enjoy your food. No chop now. Eh, no, make I finish. Eh, it's okay. No problem. Oh. I think say you go tell me say I no get food. Say I no give am money for food. You for see wetin I for do am just now. I for win again. Ah, see as the food dey smell well well. Ah, eh, eh. Wetin be this? Mama Kolo. Mama Kolo. Eh, wetin? Why you dey shout like wounded dog? Wetin be the matter? Who? Me wounded dog? Na you. Wetin be this one you give me? Food. Because na only this one you sabi. Abi you want make we go inside and go? Man wey comot for house this morning, come back from work this time. Then you give me. Abeg, shut this your stupid mouth. You no don get shame for eye. Stupid man. Hmm? Since the past 1 week, eh, you no gree give me chop money for this house. Eh? This morning you dey comot. I say give me chop money, you almost beat me. And now you dey come back, dey expect say make I give you. Wait, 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 wait. I comot for house, I come, you give me 200 to make I chop. Yes, chop am. Fine. That beat wey I no beat you in the morning, na now I wan beat you now. Dem never born you. Hey! Oh! Na wa. Make una dey live as husband and wife. Let peace dey this compound. Sure? See me o, Mama Kpako. This man wey call himself husband. Since the past 7 days, I mean one complete week, this man no gree give me chop money. This morning dey comot. This man no give me chop money. Ah. I nearly kneel down, dey beg am. Say, "Give me chop money." He no gree give me. Only for am to come back now. Dey expect make I give am food. Now I carry food give am, say, "Chop." 200 true. Food. Make I chop. Eh, chop na. Chop. Na only this one you sabi now. Oya, begin dey chop. Okay, so this, no, so na plan work, abi? Two of una plan this thing, abi? Somebody give me chop, let you make I chop now. What you want to do now? So you want to judge the case? Wait o, which money you give am? You even good o. If na me, I go prepare cockroach put for you, and I go make sure say you chop that cockroach. Eh? Mama Kpako, na so you want to judge this case? Na so you want to judge am? Make I chop toilet roll. Where you say make you see money? Okay, una plan am. Una plan am. See these people. Wait, wait, Mama Kpako, make I ask you something. Why this anytime wey fly just pass, the next thing you just come my house? Eh, because me, I be good Samaritan. Eh? Abeg, comot for here, go take care of your family. Eh, my family, he don take care of himself. Kpam, kpam, kpam. My husband do something you dey do so. You come insult me for my house. Sure. You come insult me for my house. I no be like your husband wey dey carry his salary dey play pool every month. Oh, oh, hey, hey, pool? Na that pool money. Na e dey take care of me o. You ask my body. You know why they laugh? No need to shake your body. You know why? Because this one no be body at all. So this one na body. Wetin you call am? This one you carry na body. Eh. Your husband, you blind am take marry am. Because as you dey like this, as you just dey like this so, dem say dem put five. Hey, don't match me with this kind shoe. Don't match me with this kind shoe. This shoe wey, this caterpillar. This shoe wey you dey call so, my great grandfather use am. My grandfather use am. My father use am. Now it's my turn to shine. Chai, you no just get shame, right? Eh, see, I dey come for you. Make I tell you something. If dem carry five horse chest put for your head, come put 2 2 million for marriage, I no go look your face. I go wake up for dream. I go wake up for dream. Wetin be that? Wetin I carry you do? So this one na body wey you dey count join body. Wetin dey smell for here? Wetin dey smell? Hey, you dey piss somebody. Who? Yeah. Wait, na me una dey laugh. You dey piss. Na me una dey laugh. You dey piss somebody. You dey laugh. Dem dey shout me, you dey laugh, abi? Yeah. Okay. Na me una dey talk to like this, abi? Na me still talk that one. Na me una dey talk like this. That is, na that you wan get now. Come here, come. Wow. Night don reach again. This man, oh God, which kind man I go marry like this? Ah, he no go let me rest again this night. See all my kpekus don dey pain me. All the biscuit bone don almost break finish. Ah, why this man? Ah, me I be like this thing before. Ah, but this man come pass me. Chai, God, I wan do this man. Every day, every day. He no dey let me rest. Wait, make I go meet Mama Kpako. Whether she fit get medicine wey I fit take. Because this kind husband, anytime night don dey reach, my mind go dey fly. Ah, I don tire o. Ah. Oh, I no fit, I no fit. No, no. I pay for this thing. No, no, no. I no gree, gree. Wetin? No be my property. No be me pay food. No be me pay food. No, wait, wait, wait. See, my body just dey do jiggy, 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 jiggy like this. If your body like me do gidi, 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 which kind thing be this? Throughout the night, you no let me rest. Sotey bed break, eh? And this morning again, you don start again. I no fit again. Why you No, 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 keep me before my time. I no gree. Abeg, abeg. No, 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 leave me, leave me. I go force you. I go force you. I go force you. I no gree, I no gree, I no gree. Ah, I dey comot, I dey comot, I no dey gree, I no dey gree, I no dey gree. Ah, which kind man be this one? Who just give me fight and show? I no dey gree. Which kind thing be this one? Ah, because you create diarrhea for my head. You wan just kill me. I no dey gree. You wan kill me for my head. Ah, which kind useless man? Ashawo man. Mama Kolo. What? Come here. Come here. Come here. Wetin dey worry you? You don dey craze. Don dey craze, abi? Come here. Come here. Come this place. Wetin dey worry you? Come here. People get work. Sometimes they go, they go again. Na wow. Wonder can never finish. I pay for this thing, I pay for everything o. Yes o. Yes. Oya, follow me. Wetin you want? I go lose my temperature. I go lose my temperature for your head o. I go lose my temperature for your head. Eh? Follow me. Ashawo. This kind one you just start again. After six children, one, two, three, four, five, six. Oh. Next they do this kind of thing. Come, Mama Kpako, make I just tell you. Go back to your husband house here. Wetin concern you? As I wan take rule my family, e concern you? Me and my husband responsible. If we dey go for inside house, no ear dey hear am. Oh. E no be like this your own. But make I ask you, by this time, now you wan still chop food for day, wetin you eat for night? E concern you? My oga dey work o. E dey go find wetin we go chop. E concern you? Yeah. Now you wan kill am. I marry everything for this woman body. Yeah. Na me dey sort for my house. If you and your husband dey do, I no dey put mouth o. Abeg, go back to your husband house. And you follow me. Come. Wetin dey worry you? Come. I dey follow you. Come, come. Hey.